Ɣas akka le commentaire, ça aboutit. Ad tesɛum zzher, ur tqelliqet ara. Merci ma chérie Karine, grâce à vous tous. Ouais, les modérateurs, on va pas les oublier, wallah. Ad tblukin widak yettbessilen, ad ttɛassan, ttneɛtaben, ttaken deg lweqt-nsen. Azul a Isabelle, ça va? Azul fell-ak a Aksil, ɛeslama-k. Allah yesselmek. Amek? Acḥal i d-uliɣ là, ça fait longtemps, waḥed un mois et demi ɣaya, ula d nnuba, trois fois i d-uliɣ akka ar ɣur-m. Ɛeslama-k. Allah yesselmek. Almuhim, ad texdem l'annonce-iw neɣ? Bien sûr, avec plaisir. Ala, nekk d Aksil, deg la n Bgayet, exact lǧiha Uqbu. Sɛiɣ 28 sna, ttiliɣ deg la Bretagne, deg Rennes. Ouais, aql-i d axeddam, ma yella d lekwaɣeḍ, sɛiɣ que récépissé, ttḥewwiseɣ ɣef kra n yiwet dagi, ur teddipasi ara 30 ans maximum, ɣas ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, maɛlic. D'accord. Voilà, d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ, aql-i d axeddam, tamezduɣt iman-iw, lḥemdullah Rebbi. Lḥemdullah, Rebbi lferḥ, ncallah ad tafeḍ lmektub-ik, ad testaliḍ bien. Ncallah, ma yella la résidence mazal. Il est en Bretagne, a Sarah. Il est en Bretagne. Oui, ɣas tella, ɣas deg Paris, neɣ wina, maɛlic. Tu peux déménager, neɣ ilaq netta ad déménager? Ur m-ttskiddibeɣ ara, puisque nekk ɛla xaṭer ixeddim-iw daya, aql-i ɛamayen d uzgen daya xeddmeɣ, après, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ axeddim-iw kan akka, puisque s yixeddim-iw ara ad refdeɣ la carte séjour-iw, tiri demandiɣ la carte séjour d winna. Ncallah, bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Il est très sérieux, Aksil, yettban ma mi mɛan deg lhedra-ines, Allah ibarek. Bravo, Aksil, ncallah ulac tmesxir. Yelha. Ma tban-d akka kra n yiwet deg lannuɣ, voilà. Lmuhim d taqbaylit, ma yella d part taqbaylit. Très bien, bravo. Ok. Lmuhim. Nettnaɣ deg les commentaires wiya. Amcic d uɣerda. Lulu waḥid lǧiba, wallah amcic d uɣerda. Ok, Aksil, ɛeslama-k a gma, ncallah ad tafeḍ lmektub-ik. Tin i yellan intéressée, tefk la chance i uqcic-agi, yettban vraiment yelha, Allah ibarek. Ah, Rachid, oui, merci mon coin. Essaye, maman, de reposer un peu. Ur sɛiɣ ara le réseau, ur ẓriɣ ara ayɣer i ttruḥ aya. Salut, salut, ma chérie, ça va? Ça fait un bon moment kem-ẓriɣ ara. Ok, win yebɣan ad yali, ad yexdem la demande. Ma yella ḥedd i d-yexdem la demande à l'équipe, salim-t-id. Ah, Esperanza, ay acu ɣer tettḥewwis a médecin? Taya mačči tesɛa 25 ans, ya Rebbi. Anda ara wen-d-awiɣ a médecin a weltma? Iqbayliyen-nneɣ, Allah ɣaleb, d aqabac kan i ttaddamen, ur ɣran ara ḥawla.